semoga beliau yang membaca dan kita semua yang mendengarkan akan menambah keberkahan untuk kita semua. Selanjutnya, marilah kita dengarkan bersama ceramah agama yang insya Allah penuh dengan hikmah. Semoga apa yang kita dengar dapat kita resapkan dan amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Dengan hormat kepada Al-Mukarram Guru Munawwar, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafana bimaulidi khairil anam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arami wal ajam wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqatahum ila yaumiz ziham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la allallaha yudimuna wa ahla baitina wal muslimin muttasilin wa muta'alliqin bi sayyidil mursalin wa habibi rabbil alamin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu yang pencinta Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus yang kita hormati Ayahanda Tuan Guru Haji Abdul Mu'in dan para guru-guru madrasah Mambaul Ulum. Alhamdulillah, dengan rahmatnya Allah dan inayahnya, pada pagi ini hari kita semua dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis yang mulia, di tempat yang penuh barakah, dengan niat yang sama, dengan tujuan yang mulia, acara peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat Maulid Rasulullah, berkat aulia wassalihin, semua dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikabulkan semua hajat-hajat kita, diangkat semua penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita. Ditingkatkan keimanan, ketakwaan, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya aulia wassalihin, dikumpulkannya nantinya kita semua di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama aulia wassalihin. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengingatkan kepada kita semua dalam firman-Nya, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Yang maknanya, yang artinya, wahai semua hamba, wahai kekasihku Muhammad, sampaikanlah kepada umat, hendaklah semua umat itu selalu hatinya senang, selalu hatinya himung, selalu hatinya gembira dengan anugerahnya Allah, dengan rahmatnya Allah. Maka senangnya hati dengan rahmat anugerahnya Allah itu lebih baik daripada harta yang kita kumpulkan
daripada pangkat kedudukan yang kita ingat akan. Nah, jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala menyuruh kita selalu hati kita senang, jangan sedih. Bagaimana jalan hati kita supaya senang, jangan sedih. Kita jadi hamba Allah, bukan hamba uang, bukan hambuku. Kalau kita betul jadi hamba Allah, perhatian lawan ibadah, sibuknya kita dengan kedekatan kepada Allah. Karena kita sebagai hamba selalu mendapatkan kasih sayangnya Tuhan. Kita diulah Tuhan jadi manusia ini karena kasih sayang Tuhan. Kita bisa kenal dengan Allah, kenal dengan hukum Allah. Kita dapat bimbingan, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi nang kita paham, nang kita ambil faedah, selama ini hatiku ini senangkah, sedihkah? Kebanyakan kita sedih. Kenapa jadi sedih? Melihat pahumaan kada berhasil. Banyak banihnya cengang ke atas, sedikit janang bertunduk. Nah, sedih kita. Padahal Allah Ta'ala itu maha kuasa. Di sini kita kada dapat rezeki bisa ilain. Allah Ta'ala maha kuasa, Allah Ta'ala maha bijaksana. Kalau kita paham mengenal Tuhan, kada ada sedih lagi. Bahasa wahini di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Tapi kita ini bisa nyopang hati senang kalau duit banyak, awak sehat, bini pulang lama, sayang kaya kah? Tapi lamun awak sakit-sakitan, baniwin kada, bini pulang hendak minta talak, hampas ke kupiah. Nah, kenapa jadi kita bungul? Karena kenal akibat jahil. Nah, ini alhamdulillah di kampung kita ada madrasah yang namanya Mambaul Ulum, yang mana kisahnya madrasah ini dibangun oleh Abah Guru Haji Abdul Muin, yang mana si Dini dapat ilmu di Darussalam. Jelas ilmu yang di Darussalam itu menyambung kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kebiasaan di mana-mana majelis, di mana-mana makom nang makaramat, tanya aja pasti tamatan Darussalam. Karena Darussalam itu yang membangunnya ulama yang betul-betul pewaris Rasulullah, ulama yang betul-betul mengamalkan sunnah Nabi. Lalu sebahagian ulama menjelaskan dikehendaki fadlullah, rahmatullah adalah wujudnya Rasulullah. Karena wujudnya Rasulullah, semua alam mendapat rahmat, semua alam mendapat barakah. Nah, orang bahari itu ingat lawan Tuhan, kadang-kadang ingat lawan Nabi. Orang bahari jangan lupa dua macam, ingat lawan Tuhan, Tuhan sebagai apa? Tuhan yang menjadikan, yang menentukan. Yang kedua, kita harus ingat dengan jasa Rasulullah. Sebab Rasulullah itu mempunyai nama, disebutkan dalam dalail ada 201. Di antara nama Tuhan Sayyiduna Fadlullah, Sayyiduna Rahmatullah. Nama Nabi itu sesuai lawan keadaan. Tapi lamun nama kita pala ada sesuai lawan keadaan. Saya baca namanya Anang Putih ya kah? Sekali kita dapati kada ada putih, hanya giginya putih. Yang lain latat sampai ke dalam tapih latat juga. Nah, itu nama kita.
Kalau Nabi Muhammad sesuai lawan keadaannya. Nabi Muhammad disebut namanya Fadlullah, anugerah Tuhan. Dengan ilmu yang kita pahami, dengan ilmu peninggalan Nabi kita pahami, kita hidup dalam keadaan dapat bimbingan. Tahu dengan Tuhan, tahu dengan hukum Tuhan, kawa kita mengamalkan apa perintah Tuhan. Siapa yang asal membawa, yang menyampaikan adalah Rasulullah. Dan Rasulullah itu sebagai rahmat daripada Allah. Kita alhamdulillah kada meminta jadi umat dibagi Tuhan jadi umat Nabi. Tadi kada gampangan jadi umat Nabi, wa ummatuhu khairul umam. Umat yang paling baik adalah umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad yang paling banyak menjadi penghuni surga. Umat Nabi Muhammad apabila beramal satu kebaikan, pahalanya 10. Umat Nabi Muhammad beda pada umat dahulu. Kalau umat Nabi Muhammad boleh bisi bini seikut, kalau pina mailap-ilap tambahi pulang. Ya. Lamun kada kanyang tambahi pulang sampai 3 ikung. Lamun kita kawa adil, mun kada kawa adil seikung-ikung ya. Kalau pina hilang telunjuk ya kan. Nah, adapun umat Nabi Musa boleh kawin sakawa-kawa kita. Hendak 100 ikung boleh. Itu umat Nabi Musa. Adapun umat Nabi Isa kada boleh lebih seikung ya. Apabila 2 berdosa. Nah, jadilah kita tanding-tanding nyaman jadi umat Nabi Muhammad. Kawa kawin 4 ikung. Keempatnya digilir boleh ya kan. Nah, ini kehebatan rahmatnya yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau umat Nabi Allah Musa setelah melakukan dosa macam-macam dosa, bagaimana syariat Nabi Musa? Umatnya kalau berdosa jalan bertaubatnya berbunuh diri. Itu umat Nabi Musa. Kalau umat Nabi Muhammad, dosa apapun yang digawi, kalau nya bertaubat cukup dengan menyesali, cukup dengan minta ampun. Kalau umat Nabi Musa, badannya atau kainnya kena najis, itu kada cukup dibasuh, harus digunting. Busia karena najis di situ hilang kepalanya. Ya kan? Ya kan? Tapi umat Nabi Muhammad dapat najis cukup dibasuh dengan baju. Asal bajunya nang suci menyucikan. Kenapa jadi kita himung senang? Karena kita dikasih Nabi yang paling agung, Nabi yang paling mulia, manusia yang sempurna. Di antara keistimewaan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, awak Nabi, badan Nabi kada baambayang. Lamun kita baambayang, karena awak kita gandel ambayangnya kayak hantu. Nah, Nabi Muhammad kada ambayang, kada bisa baambayang. Karena jasad Nabi sembukuan penuh dengan cahaya. Matahari ingin kalah. Semua sumbernya cahaya matahari, cahaya bulan diambil daripada nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara kehebatan Nabi Muhammad, awak sidin, badan sidin kada pernah dihinggapi lalat. Kamu kita seminggunya kada mandi, bah lalat tawaf. Ya kan? Kalau bisa membau awak Nabi selalu harum. Sahabat selalu menangguh apabila tempat ini harum kadasin bauan. Nah, ini tempat bakas dilewati oleh Nabi. Belum tahun berapakah bisa umrah
jarah ke Makkah ke Madinah. Di Madinah dibawa oleh terapil ke gunung nang bersambung lawan gunung Uhud. Nah di situ ada gua, ada kedudukan nih bekas kedudukan Nabi, bekas Nabi bersembunyi. Ulun masuk ke situ mah harum banyak kah. Kadada rasanya harum nang seperti itu harum. Padahal pembuahan Wahabi nang kada percaya lawan keistimewaan Nabi tempat itu di anaknya tahi kambing. Tapi tahi kambing kalah dengan harumnya jasadnya Nabi, bekasnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kita harumnya luar biasa, kada bisa dihilangkan oleh orang lain. Nah jadi mudahan kita tuh pinandu lawan Nabi, ingat dengan Nabi, pinandu dan ingat dengan Nabi, hakikatnya kita ingat dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan lagi adalah keistimewaannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila Nabi ini sedang qadha hajat. Istilah bahasa kita qadha hajat itu membuang air kecil, air besarnya. Nabi makami di padang dengan ada dinding. Kami Nabi itu kada sampai tatahan dirambutakan oleh tanah. Nah, tanahnya kada baakal, tanahnya kada batelinga, kada bamata, pinandu lawan Nabi. Ini bukan kami orang biasa, kaminya sangat harum. Berambut tanah lain kita, apabila kami samut matian, keabaahan masin jesamut. Nah, lamun kami Nabi lain pada biasa. Harum luar biasa dirambutkan oleh tanah. Nang kita sahid tanah kada baakal, tanah nang kada misi mata, kada misi telinga, pinandu lawan Nabi. Seharusnya kita manusia punya mata, punya telinga, lebih pinandu lawan Nabi. Kenapa kita manusia juga kada pinandu lawan Nabi? Karena lain penyakitnya akibat bungul. Nah, kada mengaji. Jadi ambil kesempatan tembulu kita hidup, ayo menuntut ilmu. Kada kawa seminggu sekali menuntut ilmu, nah 2 kali seminggu dipaksa. Sebab kita ini kebanyakannya nafsunya ammarah, kada mutmainnah. Harus semuanya dengan dipaksa. Alhamdulillah kita di sini apabila datang bulan Maulid selalu mengadakan Maulid. Kenapa kita mengadakan Maulid? Kita menampakkan rasa kehimbungan, menampakkan rasa terima kasih. Uja Imam Busiri wa syukruhu farbun alal umami. Kita menampakkan rasa terima kasih bisi Nabi yang agung yang mulia. Ini hukumnya diwajibkan. Apabila kita kada syukur namanya kufur. Lalu kita hidup sangsara payah akibat lupa dengan Allah, lupa dengan Nabi. Terasa orang yang ada iman, ada keyakinan Nabi Muhammad itu paling berjasa. Setiap nikmat apapun yang kita dapatkan itu semuanya berkat daripada Rasulullah. Semuanya adalah berkah daripada Nabi kita. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Apabila orang itu namanya baik, harus kita balas dengan baik. Andai kata kita setiap saat membaca salawat sebanyak apapun, tetap hitungannya kita masih tautang jasa lawan Nabi. Karena kau hendak menyukuri pun kita karena berkat daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu kebiasaan kita apabila telah mengulang Maulid, kita mengadakan perayaan Maulid dan kebiasaan kita membaca Maulid. Untung di zaman kita membaca Maulidnya kada lawas.
Lamun dibanding orang bahari batangah malam hanya tuntung. Nah yang biasanya orang bahari itu membaca Syaraful Anam, Maulid Bang Janji, Daibai, kebiasaannya itu pakai istirahat. Ya nang ampun gawi bau ucap lawan bini anu umayalah nih parang asrakal. Apabila asrakal kena buka susu jaga. Nah, pas membaca maulid hendak asrakal bini badar ke muka, ya Nabi salam alaika. Kasihan nang tukang baca maulid, kada dilihat ya barang bagus, dilihat dia berdosa ya kah. Tadi sama-sama bungul, nang laki bungul, nang bini bungul, ngalih tamu nang bungul ini kacau segala-galanya. Nah, pahaman laki apabila asrakal nah sedang dia maulah banyu susu. Nah ini buka susu ya, membuang idopat ya. Tadinya buka susu nang bebelek, bukan susu nang bagandong. Nah, yang bagi ya kah kami lawan Nabi keasikan memuji Rasulullah. Tiap-tiap namanya memuji itu adalah salawat. Satu salawat Nabi menjanjikan kita akan dibalas Allah dapat rahmat 10 macam. Apa itu rahmat? Kasih sayangnya Tuhan. Kasih sayangnya Tuhan itu abadi. Kasih sayangnya Tuhan kada sama kasih sayang mintuha. Mintuha misalnya sayang lamun cucuk lawan hati sidin, lamun kada cucuk sangit sidin, kada memuji malah sidin maiji-iji. Nah, satu salawatnya dapat 10 macam rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nang penting kita kalau jadi umat Nabi bisa-bisa kita mahimungi Nabi. Karena ya ulama Nabi Muhammad itu abah rohani kita. Perlu kita bisa-bisa menjadi umat yang selalu menggembirakan Rasulullah, menyenangkan Rasulullah. Kayak apa jalan menyenangkan Nabi, mahimungi Nabi, diantaranya dengan menuntut ilmu. Nah, alhamdulillah di kampung kita ada madrasah. Ini perlu jaga. Kayak apa supaya madrasah ini maju? Nah, pada balanya kita menyumbang gasan pondok, gasan madrasah. Kalau umat Islam ini mengamalkan syariatnya Allah, syariatnya Rasulullah bajakat, insya Allah sekolah nang belum tuntung lah kesuntung, nang sugihnya paham. Ini banyak nang sugihnya kada paham. Datang ke panitia madrasah, apa aja nang dipentingkan di madrasah. Ya panitia banyak. Ikam hendak membantu kah kadanya bertakun ya. Nah, ini namanya sugih nang kada paham. Ya guru samban mulia, sugih nang kada paham itu namanya sugih koropok. Pian makan koropok sabakul kada kanyang. Ya kakak tupat kanyang. Nah, jadi kita bantu agama, kita himungi Nabi. Kayak apa mahimungi Nabi dengan menuntut ilmu, mahimungi Nabi dengan mengamalkan ilmu. Salah satu tanda mengamalkan ilmu, kita jaga sembahyang. 5 waktu sembahyang berjamaah. Alhamdulillah di zaman kita ini masjid bagus-bagus, musholla bagus-bagus. Tapi nang kita rasa malangis kada dalang berjamaah. Kadang-kadang nang mengisi masjid dan musholla nang bagus hanya kaum mulai sini mencatuk daun kaum nang adan kaum jua kaum jua sekali jadi kaum ya mah sedih kaum kadanda penghuninya ya nang malam isuk sinin baku ciak api jesinin. Nah pada datangan orang kampung man aja apinya api neraka jesinin yang kada sembahyang. Nah ini banyak wah ini orang nang meninggalkan sembahyang. Bisa dengan kajian apakah kada sembahyang. Pandangannya sembahyang itu asal ingat ya, asal eleng ya, itu salah.
Nabi Muhammad kayak apapun sidin sibuknya, sakitnya, tetap sidin sembahyang. Amun kita kada sakit apa-apa, kada sembahyang, kada boleh. Sebab sembahyang ini rukun Islam yang kedua setelah syahadat adalah sembahyang. Mudahan ahli kampung kita, ahli rumah tangga kita penyembahyang. Kayak apa mewujudkan rumah tangga kita ahli ibadat, ahli sembahyang? Saling tolong menolong, saling ingat mengatakan. Kadang-kadang bini kada ingat, nah kita malah mengatakan, oh umpamanya sembahyang. Sembahyang ini kada sampai seberapa jam. Sembahyang ini umpamanya adalah tugas kita lawan Tuhan, hubungan lawan Tuhan. Ikam umpamanya lah apabila mau sembahyang, abah upah nah. Nah, diupahi. Namun kita lihat bini dipindah bapak luhan kipasi lawan duit. Duit nang habang neto nah. Insya Allah babinin balik duit nang habang pahala nang bebuku. Mau sembahyang. Kadang-kadang mula laki kita kada sembahyang, harus kita beri semangat. Abahnya sayang, ikam ni kada ada duanya di dunia, ya kah? Sembahyang, sebab sembahyang ni kewajiban ikam lawan Tuhan. Kalau kita ingin hidup di berkah Tuhan, menjaga lawan ibadah. Kita menjaga ibadah, kita akan dibalas Allah, dijagakan Tuhan. Apabila ikam abahnya lah mau sembahyang, mama upah. Kayak paupahan bini lawan laki sampai akan susu. Susu itu dilihatnya nyaman, apalagi dicapai. Nah, sebab kita ini malah rata-rata penyakitnya koler ya. Kenapa jadi koler? Akibat jahil. Kenapa kita koler beribadat? Karena kita tuh kada tapi yakin lawan Tuhan. Nah, jadi penting kita meningkatkan iman, penting kita yakin dengan janji-janji Allah. Janji Allah Ta'ala pasti, janji Nabi Muhammad pasti, janji ulama pasti. Tapi kalau janji calon pembakal palsu, ya pembakal lah menjadi kena aspal. Pas jadi karena mau hasil di aspal. Jadi janji Tuhan pasti, bahasa kitabnya itu wa'dun. Janji Tuhan itu pasti. Wa'idun adalah janji, neraka itu adalah pasti. Alhamdulillah kita setiap tahun mengadakan peringatan. Perlu kita ambil akhlak-akhlak Nabi, sifat-sifat Nabi, dan hal-halnya Nabi. Di antara hal Nabi itu ketujuh beribadat sini. Tuntung ibadat ini pulang. Kita pun hendaknya kayak itu sibuk dengan ibadah. Sekalipun gawian kita ini gawian nang biasa, tapi kita niatkan untuk ibadah jadi ibadah. Bahuma ini gawian biasa, tapi kita niatkan hasilnya gasan agama, gasan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar ulama, tanda-tanda menunjukkan cintanya sempurna kepada Allah, kita itu melaksanakan perintah-perintah Tuhan, perintah Nabi. Nah, di antara perintah Nabi ya menuntut ilmu. Di antara perintah Nabi kita adalah beribadah. Ibadah yang penting kita jaga adalah sembahyang. Kalimat sembahyang itu Tuhan menyebutkan dalam Al-Quran itu ada 20 kali. Ya Tuhan, gawi sembahyang dengan baik, laksanakan sembahyang dengan sempurna. Kadang-kadang kita pala sembahyangnya bacaannya salah, atau bacaannya pas jua tapi cara rukuknya salah, cara sujudnya salah. Pokoknya bilang salah tuh bang, lamun kada mengaji, lamun kada ada bimbingan. Napa aja harus ada ilmu, ada bimbingan. Sampai-sampai kita maulah banyak kopinya ada ilmunya.
ada bimbingannya. Punya laki Allah ulahkan bini kopi, badadas bini mau ulahkan kopi. Sekalinya kopinya 5 sendok, gulanya hanya sesendok, bungul. Ditambah lagi pulang banyu kopinya banyu dingin. Nah kayak apa kopinya timbulan, dijulung ke laki, lakas laki minum kopi napa aja laki. Dibadakan kopi ya kadang rasa kopi, dibadakan karena kopi ada kopi. Punya laki nyaman kopi nang ditapi ikam. Apa gagal kada nyaman akibat bungul. Nah akibat kadada membimbing. Nah jadi kita nih hendak selamat, hendak beruntung lewat ilmu. Kajilah ilmu yang manfaat, abadan da ilmu yang manfaat, ilmu nang maulah kita tambah pinandu lawan Tuhan, pinandu lawan Nabi, mengamalkan lawan sunnah Nabi. Dan penting lagi kita itu meninggalkan larangan-larangan Tuhan, larangan-larangan Nabi. Jangan kita berdusta, jangan kita tuh menggosip tuh bahasa sambat. Nah ini banyak dosa kita ini dimundung. Banyak manusia tuh masuk ke dalam neraka akibat muntungnya. Dan kebiasaan kita ini orang biasa kadang-kadang dikisahkan hanya kisah yang macam-macam. Kadang-kadang kisah Nabi, kisah Tuhan, kisah wali. Kebanyakan kita ini kisah menyambat orang lain. Kasihan yang lain disambat sakit hati. Bahaya lidah kita mengumpat, menggosip. Nah amal kita balah pahalanya kadada lagi. Pahala amal kita diambil oleh nang kita sambati. Di zaman dahulu ada ulama Imam Hasanul Basri. Ini ulama tabi'in. Wahai guruku Imam Hasanul Basri, si anu menyambati pian alhamdulillah jasidin. Karena bagian baca alhamdulillah ini membagi pahala lawan aku. Kamu kita siapa namanya batin dalam melempelkan lah ya kan. Atau sini mong. Tolong jasidin bawakan satu talam. Kurma ini julungakan lawan nang menyambat tadi. Aku sebagai menampakkan terima kasih. Nah ini banyak dosa kita dimundung. Bahasa sambat nang maulah kasihan nang disambat sakit hati. Waja'al marhum abah gurung sekumpul. Apabila ucapan kita ni maulah luka hatinya, sakit hatinya, itu sama kita menyakiti Rasulullah. Karena Rasulullah itu abul arwah, abah daripada semua rohani. Apabila kita menyakiti badan manusia, sama kita itu menyakiti badan Nabi Adam. Nah jadi cinta itu bukan hanya dimuntung tapi dibuktikan. Tanda betul cinta lawan Nabi, amalkan sunnah Nabi. Tinggalkan apa larangan-larangan Nabi. Kayak apa kita bisa hendak mengenal sunnah Nabi, apa tegahan Nabi, namun kada mengaji, kada bisa ya kah? Harus lewat ilmu, harus lewat bimbingan. Tak masuk lagi tanda cinta lawan Nabi, selalu lidah kita membaca salawat. Uja abah ku kumpul di akhir zaman ini amalan nang paling nyaman, amalan nang paling mudah kadang tapi ngalih membaca salawat. Jadi ya kakawa pala salawat nang kita baca sekali mah nyamannya, baca pulang 2 kali mah lebih lezat lagi. Kita kebiasaan bacaan itu mengantuk. Ada acara apa mengantuk, apabila anak bermakanan bangun sini. Nah ini kita kenapa kadang merasa lezat, kadang merasa manis, belum paham. Nah jadi gue ulun, nah amal ibadat itu kayak makanan. Kita makan makanannya cucuk lawan liur kita, sekali merasa nyaman dia. Pasti nang kedua kali begadang.
ketiga kali bagaimana bepulas pulang. Nah, kalau bisa kayak itu amal apapun yang kita gawi kita merasakan ladatnya. Apabila beramal merasa ladat itu namanya pinandu, paham namanya, itu namanya paham nawan rahasia amal-amal itu. Nah mudah-mudahan berkat kita berkumpul mengadakan maulid memuji Nabi, mudahan bertambah iman, bertambah cinta, dan mudahan bertambah ibadat. Nah dalam kesempatan ini ulun ingin mengasih ijazah sebuah kitab. Nah di kitab itu ada kisah kelahiran Nabi, akhlak Nabi, sifat-sifat Nabi. Dan alhamdulillah kitabnya bahasa kita, bukan bahasa semut kada, bahasa kita, supaya mudah paham. Nah ya. Dan di situ ada ijazah membaca dalail. Dalail ini salawat. Baca burda ada ijazahnya. Membaca maulid termasuk ijazah membaca salawat kamilah. Nah ini banyak yang kada paham apa ijazah. Bahasa kita ijazah itu bimbingan. Kalau ada bimbingan insya Allah kita selamat. Kada digoda setan, kada digoda oleh nafsu. Tentu yang memiliki ijazah asal adalah Rasulullah. Kemudian ulama-ulama khalifahnya, pewarisnya yang bisa mengijazahkan. Jadi ijazah ini sebagai bimbingan, arahan dan ikutan. Lamun kita hidup kada ada ikutan, kada ada arahan, sesat menyesatkan. Adalah dengan adanya ulama, dengan adanya guru kita tentang sambung bersambung sanad ilmunya kepada Rasulullah. Apabila istilah selang banyu sambung bersambung sampai kepada induknya lancar ya. Tapi lamun ada bapagat-pagat, nah kada mau lancar ya. Jadi ya ulama apabila kita beramal apapun dengan ada gurunya, ada ilmunya, pasti kita dijamin selamat, akan dikasih Tuhan barokah. Nah jadi ijazah dalail di situ ada, ijazah burdah ada, ijazah maulid ada. Nah ini palah bacaan. Jadi jaga bacaannya jangan salah. Di pinanaham baca maulid, lagunya pinama ambuh-ambuh, sekali membaca walau qadit tapaksa aja ya kan. Nah salah baca, salah makna, salah maksudnya ya kan. Nah jadi sebagai ijazah kepada semua ini jamaah, mari kita baca sama-sama sekali sebagai tanda ijazah membaca salawat kamilah. Nah, lawan dalail panjang kamilah aja kita baca sekali, kemudian kita baca maulaya sholli wa sallim daiman abada sekali, ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana sekali. Nah sebagai ijazahnya. Nah kita baca baik-baik. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina إن الذي تنحل به العقل وتنفرج به الكرم وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Kepada semua ini jamaah, sebuah buku yang mengandung kisah Nabi dan ijazah maulid, ijazah dalail, burdah dan sebagainya
termasuk salawat kamilah sebagaimana ulun dapat ijazah daripada beberapa ulama hingga sampai kepada penyusun ini amalan hingga sampai hubungannya kepada Rasulullah. Kepada semua ini jamaah ulun ijazahkan. Nah, ya, mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya dengan ikhlas, dengan istiqomah. Mudah-mudahan kita semua dapat barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang bisa ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآسرنا ولا تؤسر علينا يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالسعادة يا الله يا سلام سلمنا والمسلمين وارحمنا وعافنا واحفظنا وانصرنا يا الله والمسلمين سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Demikianlah rangkaian acara peringatan Maulid Nabi besar Nabi Muhammad SAW pada hari ini. Semoga dengan peringatan ini kita semakin menumbuhkan cinta kepada Rasulullah, menghidupkan sunnah-sunnahnya, serta mendapatkan syafaat beliau di kelak yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada kesalahan dalam menyampaikan kata-kata, mohon dimaafkan. Ulun izin pamit undur diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.